Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puja teumilik bagi Allah. Pada malam yang mulia malam nyoe, oleh Allah senantiasa masih melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin tasebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, abu-abu, teungku, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih kepada Ustazah MC yang ka geuhôi ulôn tuan, tuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya, nyoe ka nyoe. Ha, nyoe jadi seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji. Ha, meunan. Sebab bertatap muka secara langsung lagée tanyoe malam nyoe mungkin belum pernah. Gohlom pernah. Mungkin nyoe ibu bapak tuan bandum karena pakon nyoe kali yang pertama lôn keunoe. Dan boleh jadi tak tertutup kemungkinan nyoe kali yang terakhir. Walau demikian, na kadang sebahagian ibu bapak nyang meukalon-kalon lôn bak TikTok, na kadang awak nyoe kalon bak YouTube, nyang peuék-peuék lé awak nyoe. Jadi, lheueh teuulang teuk nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantong lah nyoe teuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi diri lôn tuan sendiri, yang kedua ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Nah ya, nyoe ka nyoe tamulai. Momen tanyoe memperingati tahun baru Islam, yaitu Muharram, bak buleuen Muharram nyoe ibu bapak, dak jeuet thon yang sedang kita lalui ini menjadi lebih baik daripada tahun sebelumnya. Meunoe ya. Thon pertama Nabi geutanyoe hijrah itu ibu bapak itu di bulan Muharram. Berpindahnya hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah menuju ke Madinah. Nabi hijrah berpindah tempat dari Mekah menuju Madinah. Pakon geuminah Nabi tanyoe watée nyan dari Mekah ke Madinah? Karena Nabi pertama sekali diperintahkan oleh Allah, yang kedua memang karena Nabi di Madinah, di Mekah watée nyan tidak ada tempat yang aman bagi Rasulullah. Ketika Nabi memperjuangkan agama Allah, kakak abang lôn tuan ban bandum, payah minah tempat. Dubnoe kafir-kafir Quraisy ketika itu membenci Rasulullah. Ketika beliau mendakwahkan agama Allah, payah minah Nabi tanyoe, payah minah. Pakon? Karena dicari ketika itu Nabi geutanyoe oleh kafir-kafir kota Mekah. Untuk peue? Na bak watée nyan ibu bapak, ketika Nabi menyiarkan agama Islam, mereka bertujuan ingin membunuh Rasulullah. Pakon teupoh Rasulullah? Karena Rasulullah lah orang yang pertama pada ketika itu yang ingin mengobrak-abrik agama nenek moyang mereka. Padahai kalau biôk mereka mau berpikir, Nabi geutanyoe hadir ke permukaan bumoe nyoe untuk memperbaiki, yaitu sesembahan yang di mana bak watée nyan menyembah patung berhala geuajak lé Nabi, yaitu kepada menyembah Tuhan Azza wa Jalla untuk menyelamatkan. Ibu bapak tuan ban bandum, nyoe hijrah tahun Hijriah. Hijrahnya Nabi berpindah tempat dari kota Mekah menuju Madinah. Kemudian hijrahnya tanyoe umat Nabi Muhammad nyang toh teungku. Nyoe hijrah tanyoe umat Nabi Muhammad ibu bapak, kon minah tempat. Bék lakée minah kakak bak keuchik. Kon meunan jih, hijrah geutanyoe umat Nabi Muhammad, berhijrahnya kita daripada perbuatan yang tidak baik menuju perbuatan yang baik. Menuju ada dari perbuatan yang biasa-biasa menuju perbuatan yang luar biasa. Ibadah yang biasa-biasa ada jih beumeuningkat dalam thon nyoe. Meunan jih. Maka jih geukheun lé Saidina Ali radhiyallahu an, apabila tahun ini lebih jelek daripada tahun sebelumnya, maka tergolonglah kita itu kepada orang yang celaka adanya. Barang sigasoe yang menjadikan tahun ini sama dengan tahun sebelumnya, maka tergolonglah ia kepada orang yang rugi jadinya. Barang sigasoe ibu bapak ni yang ideal, yang idealnya. Barang sigasoe yang menjadikan thon nyoe yang sedang dia lalui ini lebih baik daripada tahun sebelumnya, maka tergolonglah dia kepada orang yang bahagia adanya. Nah, nyoe ibu bapak tuan bandum. Tanyoe nyang keulhèe nyoe keu nyang peureulèe. Setidaknya ibu bapak tahun nyoe beujeuet keu thon nyang leubeh gèt daripada thon nyang ka sigohlom jih. Kalau seandai jih thon nyoe ibu bapak thon nyang lukôt oh nyan, ék takheun keu gob 3 jeuem, thon nyoe tapeukureueng biôh. Tapeugadôh cit han ék, sabab nyan cit buet tanyoe. Tanyoe meunoe bang, ya. Batin tanyoe mantong bak posisi kakak mangat até watèe takheun keu gob, sakét até watèe gob kheun keu ta. Mantong bak posisi nyoe, kon awak nyoe mantong lôn nasi. Sama tanyoe. Malam nyoe hana nyang leubeh tanyoe. Peu kheueh malam nyoe leubeh lôn ngon awak nyoe kareuna lôn dong nyoe ceuramah inoe leubeh lôn? Han. Hana, sama nyoe. Nyoe seubeutôi dakwah malam nyoe pertama sekali untuk diri pribadi lôn tuan. Nyang keudua, meunyoe jeuet awak nyoe cok bapak ibu, cok, meunyoe hana lôn puwoe balek enteuk. Ilôn jeuet keu masalah. Lagèe nyan, ya. Jadi, hati tanyoe nyoe mantong mangat watèe takheun keu gob, mantong sakét watèe gob kheun keu tanyoe. Lagèe nyan. Nyoe até tanyoe. Sebab nyoe malam nyoe lôn nasi ibu bapak sama tanyoe malam nyoe. Mungkin na sebahagian daripada gurèe-gurèe lôn tuan yang tak sama lagi posisinya seperti kita. Ah, berarti lôn sama berarti. Na gurèe-gurèe tanyoe, abu-abu, abi-abi, walid-walid yang mungkin beliau-beliau nyoe sudah dijaga oleh Allah. Allah bersihkan batin beliau-beliau yang mulia nyoe. Meunyoe lagèe-lagèe lôn mantong ibu sama lagèe ibu bapak malam nyoe. Sama. Hana leubeh. Oh, Teungku, meunyoe Teungku hana leubeh, pakon cit Teungku nyang pidato Teungku? Meunyoe han jeuet lôn pidato, dong awak nyoe mak kudeungoe ilôn. Ilôn dumban jeuet malam nyoe. Ilôn kiban dong jeuet. Hana nyang leubeh. Leubeh Teungku, Teungku, kareuna Teungku dakwah kamoe nyang deungoe. Han. Lôn bisa lôn pidato malam nyoe kareuna na awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe meusidroe lôn pidato inoe ék seulamat lôn. Kaum muslimin dan muslimat, tanyoe mesti taat bak Allah Taala, kemudian taat bak Rasulullah, jauhi perbuatan mungkar, kemudian lheueh nyan tanyoe seumayang bèk tinggai. Ureueng meusidroe tan lewat bak keuchik. Lôn inoe, telepon ju, kon lôn telepon. Ketua pemuda. Pat inoe? Rumoh bak keuchik, pakat ngon meupeuet droe, mé taloe beugasa biu. Teungku Ismail gèt tailap ka. Nah kan? Meunyoe hana awak nyoe hana jeuet cit lôn peugah haba. Sama bak posisi jih meunyoe hana lôn inoe awak nyoe hana jih. Meunyoe awak nyoe umpama jih hana lôn pidato teukem-kem keudroe inoe, ék seulamat. Padit boh ambulan, oh, payah tamé sinan api gindek. Nah kan? Jadi makna jih kita itu saling membutuhkan satu di antara yang lain. Orang alim butuh kepada orang yang awam. Awam pun juga butuh kepada orang yang alim. Ureueng lagak peureulèe keu ureueng brôk, ureueng brôk pun peureulèe keu ureueng lagak. Ureueng kaya peureulèe keu ureueng gasien, ureueng gasien juga butuh kepada orang kaya. Orang alim mesti tahu bahwa tugasnya membimbing orang-orang yang awam, bukan untuk membodoh-bodohi orang yang sudah memang bodoh diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan tanyoe ureueng awam ibu bapak kan meurunoe bak ureueng malém, bèk lheueh ak paak. Lheueh ak han tém meurunoe. Tacé, na ni. Ureueng kaya peureulèe keu ureueng nyang gasien. Rot toh tanyoe peureulèe keu ureueng nyang gasien. Meunyoe hana ureueng gasien, soe nyang keureuja? Meunyoe tanyoe kaya mandum di gampông inoe, soe tron meu-u? Soe tem jak tupah pula padé? Soe tem tupah seumeukoh? Meunyoe hana ureueng gasien. Meunyoe tanyoe kaya, moto na meulimong boh, rumoh tanyoe rayeuk mandum, keumudian blang tanyoe na mandum, kon maséng-maséng payah keureuja. Hana trép maté tanyoe. Artinya maknanya saling membutuhkan. Kalian yang kaya-kaya jangan merasa diri kalian lebih pintar, lebih baik, lebih berharga ataukah lebih dari segala-galanya dibidangkan, dibandingkan dengan orang lain. Tanyoe butuh keu awaknyan. Oh, kamoe kaya hana peureulèe keu ureueng gasien, Teungku, dah hana ureueng gasien nyoe, kon ureueng laén, ureueng laén gasien cit. Keunan jih, nyoe peureulèe. Maka jih bèk tapeubeda, ureueng gasien peureulèe keu ureueng kaya, ureueng kaya peureulèe keu ureueng gasien. Maka jih bak meukeudè nyan lôn hana cocok istilah pembeli adalah raja, yang punya adalah pembantu. Lôn hana cocok nyan. Kiban cit teungku, sama-sama peureulèe. Ureueng meukat peureulèe keu ureueng bloe, ureueng bloe peureulèe keu ureueng meukat. Adak le barang hana ureueng bloe, paki. Adak le péng tanyoe bang hana ureueng meukat, peue tabloe aneuk batèe. Sama-sama peureulèe. Jangan seolah-olah tanyoe rayeuk keudè tanyoe watèe gob trok ureueng gasien agak-agak meulaén biôk, talayani lagèe biasa mantong. Nyoe padum siôn bang, 15 ribèe, nyoe padum siôn bang, 75, nyoe padum siôn bang. Kamoe nyoe bang, kamoe nyoe, kamoe nyang hana-hana nyoe, kamoe cit galak tanyoe. Kadang-kadang cit hana kamoe bloe. Kamoe pengen kamoe teupeue bajèe syedara kamoe padum yuem siôn. Jeuet mangat kamoe muphom lheueh nyan teuk. Makanya ureueng keudè beusaba. Sebab peungalaman meukeudè lôn ka lheueh lôn rasa. Ka lheueh lôn rasa meukeudè. Meukat bajèe lôn ka lheueh. Meukat kitab lôn ka lheueh. Meukat bajèe busana muslim meunyoe ka itamong ureueng inong meulhèe droe nyan jeuet peusiap ija andok lam uroe nyoe. Ibalek sagoe nyoe, ibalek sagoe jih, yue ploh ata nyoe, yue ploh ata jih. Ka cocok warna hana cocok nomor, ka cocok nomor hana cocok bak yuem. Ka cocok bak yuem itanyong bak lakoe jeuet lagèe nyoe hana gèt, nyan keuh hana paih. Watèe-watèe lagèe nyan keuh beusaba tanyoe bang, meunyoe hana saba nyang mangat cit ngon peunyampoh dabun awak. Na peue bak tameulipat, inoe keuh peureulèe saba ureueng meukat. Dan tanyoe kakak nyang meubloe lagèe nyan cit tanyoe beuna keu akai biôh. Bèk nyoe tayue buka, jih tayue ploh, nyoe tayue, jih tatunyok, nyoe tatunyok. Bèk lagèe nyan, bloe siôn. Kadang nyang murah mantong. Bèk lagèe nyan, jih nyoe ka lagèe nyoe kan. Ilmu cubit daging nyan beuna. Dan nyoe adék-adék nyang muda-muda lagèe nyan cit, jak meubloe minyeuk wangi bak keudè, jak meubloe parfum bak keudè, bèk tes laju keu ata tanyoe ha. Cut, cut, cut. Hana paih. Cut, cut, cut. Hana paih. Hana paih. Na meu-10 macam, 10 macam bèk iteubiet lé nyan. Bèk lagèe nyan, iji kon lagèe nyoe. Bèk sampai dah lain nanya ko. Nyoe nyoe minyeuk wangi. Cium inan dong. Aduh. Tak boleh ni, Bang. Yang lain. Ata gob hana rugoe. Nyoe teuk tatam dan ibu bèk prek-prek tak bang, teuk abéh bang, tak jadi bang bloe. Ipeugah ma bak gob teuk keudè tanyoe meulaén. Serba salah. Maka itu beuna. Kita saling membutuhkan awak meukat ngon kon meukat nyan sama-sama peureulèe. Lagèe nyan. Oh, meunyoe hana kamoe nyang meubloe teungku hana lakoe keudè jih. Bèk lé awak nyang meubloe, na awak laén nyang geujaga lé Allah han teuk meubloe. Buet meuinanya gob dah hana awak nyoe jak pi bijeuet, pi bijeuet. Ilôn ka sép cit jra lôn di bidang nyan, makajih sakét cit até lôn kalon. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kan. Kembali kita ke persoalan dasar. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, itanyoe nyoe kakak abang lôn nasi malam nyoe, tanyoe nyoe hati tanyoe mantong bak posisi awam. Nafsu kita itu masih nafsul amarah. Maknanya apa? Mantong galak ketika gob dipujoe tanyoe, mantong seunang até, mantong hana mangat até ketika gob mencaci tanyoe. Mangat até watèe takheun keu gob, sakét até watèe gob kheun keu tanyoe. Yang ideal sebenarnya musti tabalek. Yang ideal pada intinya musti tabalek seubeutôi jih. Mangat até watèe gob kheun keu tanyoe, agak-agak hana mangat até tanyoe watèe nyan, watèe tanyoe takheun keu gob. Meunan jih seubeutôi jih. Kan? Mangat até, seunang até watèe gob kheun keu tanyoe, hana mangat até tanyoe, hana mangat até watèe takheun keu. Lagèe nyan latih biôh-biôh, biôh-biôh latih jih. Iji hana bisa lagèe tabalek tapak jaroe, hai tem. Jadi kiban cit dalam thôn nyoe kakak ibu, cobalah sikit-sikit, cobalah sikit-sikit, coba biôh-biôh. Ha, lagèe nyan. Nyang phôn taujoe rot toh teungku, bèk ngon masyarakat ilèe, ngon soe, ngon lakoe, ngon inong tanyoe bang. Teukeudi tincu babah ibiôk busu. Lagèe nyan jih. Tanyoe bèk bagah dak beungèh. Ban inong tanyoe ipéh nyoe biôh, itincu nyoe biôh, ipéh aneuk biôh, tanyoe ka ilat lam kama. Hana peue peuteun. Takalon bak inong tanyoe tincu, ai tincu dah. Keunya dong, busuk dada. Ujoe peuteun-peuteun ngon keuluwarga. Tak ada gunanya, Bang, apabila dengan orang lingka kalian itu baik, sementara dengan keluarga kalian, kalian itu tak baik. Nyoe le tanyoe lagèe nyan, Bang. Taduek bak warong tabayeue kupi ngon, taduek bak warong tabayeue bu ngon, tabloe rukok ngon, keutika inong lakèe péng han tatem jok. Dermawan kita dengan orang lain, sementara pelit kita dengan keluarga kita sendiri. Apa gunanya? Nyoe peureulèe awak nyoe teupeue nyoe. Péng tanyoe na 4 juta, nyoe umpama, péng 4 juta. Nyang 1 juta tajok keu fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Tajok keu awak nyan 1 juta. Nyang 1 juta teuk tajok untuk memerdekakan budak. Nyang 1 juta teuk tajok keudeh u Palestina, yang mereka sedang berjuang di fisabilillah membela agama Allah. Nyang 1 juta teuk tajok keu keluarga untuk belanja peurumoh tanyoe. Dari peuet amalan yang spesial ini, mana yang lebih besar pahalanya? Leubeh rayeuk pahala péng 1 juta nyang tajok keu keluarga, peurumoh dan aneuk-aneuk tanyoe. Maka jangan pelit. Geutanyoe gèt di luwa tapi hancô di dalam. Sebab harusnya sebenarnya yang di dalamnya kita perbaiki. Hana peue keu tanyoe ngon inong. Nyang kalon tanyoe sakét nyang keu nyan. Nyang tukang boh ubat tanyoe sakét nyang keu jih. Boh ma. Tapi inoe hana nyang lagèe nyan, nyoe pat laén lôn keu gampông laén, gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén lôn keu teuma inoe. Meunyoe lôn keu laju inoe takot lôn ipreh malam blangan tu. Jadi cobalah kita perbaiki lingkungan kita dulu. Tanyoe beugèt ngon aneuk, kemudian tanyoe beugèt ngon inong, kemudian kiban cara tanyoe beugèt ngon mak tuan, beugèt ngon ayah tuan tanyoe. Nyoe ramé tanyoe, keu aneuk ya rok, keu mak tuan beungèh. Maka meujahanam dak meulendeh ya. Na utak awak nyan. Oke, meungah gata habéh ulôn bari. Ulôn tadi gamen lôn bilang ya. Keu tuan lé peue-peue ikot nyan lé. Ui. Oke. Toh keunoe. Ada mau memperbaiki diri, memperbaiki batin kita biôh. Teuingat lôn tuan ibu bapak ya, ada seorang syekh, yaitu juga tergolong kepada seorang ulama sufi. Nah, ulama sufi yaitu Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri. Bak saboh uroe sidroe murid Syekh Hasan Al-Basri itu mengadu kepada Syekh Hasan Al-Basri. Geujak mengadu. Bahwa geujak mengadu nyoe ibu bapak na ureueng kheun-kheun keu Syekh Hasan Al-Basri. Setingkat martabat Syekh Hasan Al-Basri mantong na ureueng kheun mai tanyoe peue lom bak. Maka jih kon nyoe jeuet keu peulajaran bagi tanyoe dek nyang teungku-teungku nyang barô-barô. Jeuet keu peulajaran bagi tanyoe nyang teungku-teungku di gampông. Ureueng nyang kheun keu teungku nyan kon jinoe mantong, dari jameun cit ka na. Iji cit na model-model lagèe nyan. Teungku bloe Honda barô, iji nyang agak reulék-reulék mata ié biôh. Teungku teurimong meulintèe, jih nyang na mangat até. Iji cit na peunyakét nyan na. Maka nyoe beusaba, nyoe beusaba nyoe. Sabab payah tapiké aloh-aloh, untuk bèk jeuet roh keu deundam tanyoe teungku. Ban teuk gob banci keu tanyoe, tôb buku tanyoe han tajak lé u rumoh nyan. Ka hék tapeutimang, ka hék lagèe nyoe, ka hék lagèe jih, banci keu tanyoe, ikheun keu tanyoe maté mak, iteungoh bak budok keu han kujak. Bèk lagèe nyan. Tanyoe mungkin kalau ka geujok titipan secuil ilmu oleh Allah, walaupun seperti darah yang ada di perut nyamuk atau di punggung nyamuk, walaupun demikian, peutimang ileumèe nyan, ngon toh tapeutimang, ngon saba ateueh perlakuan masyarakat bak tanyoe. Geuh-geuh beusaba, walaupun kita berdiri di posisi yang benar, kalau memang mereka tak menganggap itu benar, peuteun-peuteun até tanyoe. Boleh kita jelaskan keterangan kita, kalau hai patéh ka keuh, asai ateueh jalan nyang tapeujak, gob kheun bah ikheun. Beusaba dong. Sebab ramé tanyoe teungku hanco di gampông sebab hana saba. Na gob awam nyang kheun keu tanyoe tabalah kheun. Gadôh sulop tanyoe tacok mat sulop gob. Nyoe sifeuet lagèe nyoe kon hana boleh. Lagèe nyan jih. Maka jih peutamat lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jangankan ulôn, Nabi Muhammad yang maksum, yang dijaga oleh Allah, tetap na ureuëng kheun keu Nabi. Bahkan bukan cuma kheun, ada yang ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyang nak tukoh Nabi. Kon cuman sekedar kheun. Maka jih tanyoe udeb dalam donya nyoe bang, nyan na lhée peukara nyang hantom leukang ngon tanyoe. Tak pernah terlepas daripada diri kita. Pertama, nyoe hantom lheueh daripada tanyoe. Maté udeb, udeb maté. Meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb. Nyan hana lheueh dari tanyoe. Sidroe-droe ureuëng maté, berarti hana lé udeb. Sidroe-droe ureuëng udeb, gohlom maté. Nyang udeb bandua na inan, maté na, udeb na, na. Ha. Han sunyi daripada tiga ini, dua ini. Meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb. Tanyoe malam nyoe, udeb, gohlom maté. Awak nyang lam kubu ka maté, ka lheueh udeb. Sabab hana ikheun maté meunyoe hana udeb. Hana ikheun teuma udeb meunyoe hana ma. Bak tanyoe makhluk beda ngon bak Allah. Lagée nyan jih. Dak ya? Ka? Muphom? Lagée nyan. Nyang keudua, hana glah daripada tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, susah ngon seunang. Susah seunang hana glah tanyoe. Meunyoe kon susah, seunang. Meunyoe kon seunang, susah. Maka tanyoe nyang geujok susah lé Allah Taala abang lôn ban bandum. Jangan sekali-kali kalau bisa dalam thon nyoe untuk memperbaiki tahun sebelumnya, bék mengeluh tanyoe bak manusia. Bék mengeluh. Hana guna tameungeuluh bak ureuëng laén, sabab pakon? Lheueh taceurita, tatanyoe ceurita mata jih. Oh, meukarat bang jinoe. SPP aneuëk di Banda Aceh hana ngon jok lom, ka sibuleuen seungoh ka meulonggak. Meukarat that. Iseuôt lé ngon tanyoe, ibang na SPP lam lôn breuh hana di rumoh. Leubeh parah jih daripada tanyoe. Lheueh tagadu ata tanyoe, digadu ata jih, maka peue? Hana manfaat. Lebih baik ujian yang Allah berikan itu kita telan sendiri. Hana payah gadu-gadu. Nyang jok Allah teumpat tameungadu bak Allah, keucuali talakée bantu. Ibang meukarat, peureulée péng sijuta 500, kah bantu si A. Hana péng lôn jinoe bang, meunyoe hana kakeuh. Bék beungéh. Bék enteuk lakée mutang bak gob. Nyang mutang bak juta moto dia. Hana jinoe bang, cék punah. Tem karat lôn kapreh, tem karat kah. Anjih si lagée nyan. Lagée nyan jih. Bék meungadu. Maka peue nyang geujok lé Allah Taala bak tanyoe? Susah tanyoe. Hana mangat tanyoe umpama jih. Bék tuwoe tanyoe bang, ketika susah masih ada kebahagiaan yang Allah peuduek untuk tanyoe di depan kesusahan itu sendiri. Hana susah nyoe nyang hana reda, tetap susah nyoe akan berakhir. Yakinlah, pat ujeuen nyang hana pirang, pat kon prang, pat susah nyang hana gadoh. Bék prang. Lagée nyan jih. Maka jih kan, nyoe geujok tanyoe bahagia uroe nyoe. Bék tuwoe tanyoe, ketika na bahagia bak geutanyoe, na susah yang akan menanti kita. Bila tanyoe na teuingat keu susah, watée lheueh bahagia, insya Allah kita bahagia tak akan pernah lupa diri. Kalau watée nyoe susah tanyoe, bék tuwoe bang, kebahagiaan yang luar biasa menanti kita di depan. Taingat keunoe, keupeue? Supaya kita bersyukur atas apa yang telah Allah berikan kepada kita. Geuh nyan, bék tapike susah tanyoe dong. Itanyoe bék brok sangka keu Tuhan lah. Nyoe nyang mesti tajaga. Itanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, tapi sangkaan buruk masih ada di batin kita terhadap Allah. Seolah-olah Allah nyan sayang keu gob laén, hana sayang keu tanyoe. Deuh takalon pat watée tanyoe tahôi Tuhan. Ya Allah, inoe mangat keu lagée nyoe na uni, ya Allah, nyoe nanti pun, ya Allah, tipu lani mangat tapi, ya Allah. Nyoe sang-sang ka tatudoh Tuhan watée nyan. Teungoh tatudoh Tuhan, seolah-olah Allah nyoe zalim bak tanyoe. Memang na. Paki bang yo, tanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, sementara suuzan buruk sangka tanyoe keu Tuhan mantong na lam batin. Maka hilangkan buruk sangka tanyoe keu Tuhan. Insya Allah, ngon demikian mudah nantinya kita mendekatkan diri kepada Allah. Setidaknya menurut makam tanyoe, makam syariat. Meunan jih. Makanya abang-abang tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah, bersihkan itu semua. Apa pun yang diberikan oleh Allah kepada kita, itu yang terbaik untuk dah. Geujok gasien tanyoe hana lagèe gob. Nyan nyang paleng gèt. Soe teupeue meunyoe geujok kaya ié pancuri, koh takue ngon aneuk tanyoe abéh. Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe kujok meuh beh boh u teupoli bak jih, ié pancuri, koh takue ngon inong, ngon nèk, ngon mak, ngon aneuk, ngon cucoe abéh. Iji hana peureulèe maté jinoe, bandum hana peureulèe maté. Hana kujok meuh ilèe. Maka ibu sabar tanyoe. Ijok tanyoe gasien hana péng, peubuet pancuri nan. Meupeuduli hana lé pancuri, tapeuhah pintoe hai tamong. Ureueng kaya ujok kalon, padit lapéh pintoe. Na CCTV tau. Itanyoe CCTV pa. Hana soe tamong pih, paléng kompor gas gadoh. Nah, biasa na igok-gok. Tahu kan? Maka itanyoe nyoe ibu bapak, untuk supaya tanyoe bisa husnudzan bak Allah Taala, bèk teubayang tanyoe nyang na bak tanyoe itu yang paling buruk. Jangan. Meunyoe peue nyang teujadi bak tanyoe, itulah menurut Allah yang terbaik untuk tanyoe. Cara bang untuk membimbing batin agar kita bisa batin tanyoe husnudzan bak Allah Taala. Nyan. Bèk teubayang tanyoe kaya nyoe bang péng mantong. Bèk teubayang tanyoe na hareuta nyoe kaya nyoe hareuta mantong. Kon nyan. Dipeunan tanyoe ureueng na, ureueng na, teumasuk hareuta, nyan nikmat keukayaan, teumasuk sehat, nikmat kaya, teumasuk aneuk, nikmat kaya, teumasuk lakoe, nikmat kaya. Nikmat kaya teumasuk inong, nyan nikmat geujok lé Allah tanyoe. Kadang hana geujok hareuta tanyoe lé Allah Taala, aneuk ramé. Lagèe jeuneurok pageue di rumoh. Kon nikmat cit nyan. Harta terbesar lam keuluwarga, aneuk. Adak moto taék rumoh tanyoe meutingkat, spring bed teumpat ék, hana aneuk, hampa lam rumoh tanyoe kakak, hana mangat. Hana soe takalon. Tanyoe meunyoe na aneuk cit mangat, cubre babah tanyoe. Teungoh tajép kupi beungoh, bèk ka plueng, bèk ka plueng, bèk ka plueng, teupok pintoe tu. Ya kan? Teungoh tamé moto mangat, kadu-kadu ngon tu ya rem tu mantuk ka pada sebuah moto kadu. Cubre, meunyoe hana aneuk. Jép kupi beungoh. Lewat mi, mi. Nyang keu mi takalon. Lewat inong tanyoe cit ka bungu deh. Uji tabe-tabe. Nikmat aneuk luar biasa. Maka jih tanyoe ibu-ibu syukuri. Oh, kadang-kadang hana geujok aneuk bak tanyoe, kureueng aneuk, kureueng raseuki, geujok sehat. Padit ramé ureueng le péng bang tapi hana sehat. Sapeue han jipajoh lé? Padahai moto Pajero, atau CRV geuh, ataukah peue laén nyang geuh. Rumoh gobnyan rayeuk, watèe jak bak undangan, pajoh bu ngon keupeue. Hana keunong jengkol, hana keunong pete, hana keunong jih, hana keunong tempe, asam urat. Untuk apa harta banyak sementara tak dapat kita menikmatinya? Tanyoe nyang geujok kureueng raseuki lé Allah Taala, até tajak bak undangan, lagèe gunong. Dumpeue tapeusaho keunan. Tempe ngon toge keunan, sambai mamèh keunan, gadu-gadu talipék jih keunan, boh jengkol di ateueh nyan, di sampéng nyan takaleueng mangon sop, di binéh nyan na teuma manok-manok teucrôk. Igok até ikalon hayu di, mak ék rubah gunong kadang. Kureueng péng tapi mangat makanan nyang tapajoh. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk seubeutôi nyang bisa tapajoh. Hana teuingat lé tapajoh nyoe untuk asam urat, lé tapajoh kacang untuk payah jieb péng. Hana teuingat lé tapajoh gulée boh trueng, tumi boh trueng untuk umpama jih gatai-gatai. Hana gatai-gatai bak tanyoe. Mangat. Hana guna péng le, tapi tak dapat kita menikmati apa yang telah Allah berikan kepada kita itu. Gini ji, kau mangat ya kan? Ka, kalau seandainya umpama jih tanyoe geujok sehat, ma geujok sehat tanyoe, hareuta kureueng. Luar biasa itu. Teungeut tanyoe malam mangat. Ureueng kaya awak nyan pike mangat teungeut malam, han. Pike hareuta ideh gohlom dia kalon, hareuta nyoe gohlom dia kalon, pike gohlom dia kalon, nyang nyoe gohlom kirém péng. Kemudian babah sawit nyoe gohlom lé lom, kemudian nyoe umong nyoe gohlom sipai lam surat nyoe, nyoe awak bank siat mai dum-dum jih nyang meunan. Nyai teuh malam bak loteng hana mangat peurasaan ha. Alah. Mangat. Tanyoe nyang hana sapeue, umong nyang na tanyoe cit biôk, ka lheueh tapula. Kemudian gunong nyang na biôk hana payah pageue lé tapula, jengkol inan 18 bak. Nyang ka habéh siap mandum cit nyan duek tanyoe. Nyan teungeut malam mangat tanyoe, meurujoe-rujoe babah di bantai nyan. Mangat. Malaikat lôn hireuen di keudroe mangat teungeut acut nyoe. Oh, dub nyoe geujok Allah Taala. Nyoe nikmat teungeut. Ya kan? Maka jih tanyoe bèk buruk sangka keu Tuhan deh. Kadang tanyoe kureueng péng deh. Nyoe nyang agam-agam nyang muda-muda, kureueng péng. Inong tanyoe ka na. Alhamdulillah. Keupeue dak le péng meunyoe hana inong? Nabi Adam mantong hana sanggob geuduek lam syeuruga kareuna hana ngon. Taén nak Nabi Adam. Maka jih kan gasien, gasien, gasien sidroe agam nyang hana peurumoh. Wa in kana mal, sekalipun dia memiliki harta yang banyak. Kayaknya dia belum kawin. Inong nyoe adalah harta terbesar bagi kita. Beugét-gét lé nyan. Nyan jih. Maka iya awak nyoe, nyoe seiring memperingati tahun baru Islam nyoe, jadi beuleubeh gét ukeue singoh. Meu'en seulot ka jipiôh. Peue nyoe? Nyoe meuh meuhai. Meunyoe lalée awak nyoe meu'en seulot hana mampu bloe jeulamé singoh. Maté plat awak nyoe. Nyoe adék-adék nyang gadih-gadih, nyoe pakat meurumpok lé agam bèk tem. Kamoe agam meunyoe hana péng cok cara nyang keudua, ipeudrop. Pri, na tukuyok nyoe. Nyoe inong bèk ah. I kamoe meunyoe keuneuk meukawen ngon péng phon, meunyoe na péng. Meunyoe hana péng, ambil jalan tikus. Toh jalan tikus, tamé lam seupôt, ipeudrop lé ureueng gampông, pri. Nyang inong nè. Ibanci lé ureueng tuha, beurangkat. Nyang pokok inong na, awak nyang inong bèk. Ipakat meurumpok bèk tem. Angoh jeulamé awak nyan singoh. Kamoe agam awak nyoe pike gét-gét mandum. Ai lôn nyang meuturi nyan teungku kan cit ngon teungku, teungku. Ilôn di WA, WA lôn teungku, teungku. Eh, nyoe pike teungku gét mandum. Na cit nyang burik lam kawan na. Moyang. Maka nyoe adék-adék lôn nyoe i WA pakat meurumpok bèk tem. Adék. Ketemuan yuk, hana payah. Om nyan lagèe nyan teungku tegas, hana nyoe teungku. Mesti tegas. Kan itu orang menunggu, bukan orang mencari. Tegas ayo. Jadi, kiban cit bajèe awaknyan meurumpok 2 minggu, tapi jak keunoe 2 minggu, 2 minggu, kan, jak keunoe. Hana payah bang, lôn meukawen ngon lôn singoh, ho bang pakat kujak. Buet-buet bijèh lôn singoh, tenang tau. Beuna konsekuen awaknyan. Kamoe agam hana meupikiran kamoe meuhai nyoe. Kamoe peungeuet-peungeuet awaknyan. Eh, nyoe ingat-ingat. Bèk tem. Ipeudrop. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Jadi, nyoe adék-adék dua bandum lé adék-adék ya. Nikmat nyoe, nikmat. Oh, tanyoe ka na inong teungku hana raseuki teungku kiban. Ka hék that lôn meumita teungku, 2 thon lôn meukawen teungku, anco tapak jaroe lôn meumita, tapi gohlom na perkembangan ekonomi bak lôn teungku. Nyoe nyang terbaik bagi tanyoe, bang. Adék, jangan putus asa kalian. Meusabon di rumoh payah lôn bloe teungku, hana péng. Beudak inong lôn hana ngon peue lôn bloe teungku. Geu-ujoe that lôn lé Allah Taala. Kon masalah ujoe ngon kon ujoe, Allah sayang keu awak nyoe. Hana geujok péng ngon bloe beudak inong, geuteupeue lé Allah Taala. Nyoe meunyoe kujok péng, ibloe skincare, galak keu agam laén. Tanyoe cit menderita. Leubeh gét ijo tapi ata tanyoe. Kok ah awak nyoe? Iji mana lagèe nyoe? Lagèe nyoe deh. Jadi, nilai dan tinjaulah keputusan Allah itu dari sisi atau sudut yang terbaik. Meunan jih. Padit ramé ureueng inong, ureueng inong nyang di mana mereka galak glé, kemudian manoe ngon sabon macam tu gajah guda pakai skincare. Tak lama kemudian lé nyan meu'en WA, lé nyan ka teubiet-teubiet malam, teubiet seupôt. Hana meurumpok bak warong, meurumpok bak PC, video call. Oh, lagèe nyan. Inoe nyang membuat nanti batin kita tak enak. Ibadah tanyoe hana tenang, jak beuet tanyoe hana mangat. Allah tak ingin batin kalian itu gersang. Allah tak ingin batin kalian hana mangat. Ngon sebab pikir keu inong, geupeukureueng raseuki biôk supaya ijo jih. Watèe meurumpok ngon gob hana galak lagèe inong tanyoe, sebab inong tanyoe nyoe bang hana saban lagèe inong gob laén, hana saban mandum. Na nyang hana puih jih bak watèe nyoe lakoe jih. Nah, nyoe kon inoe lôn kheun pat laén. Inoe mandum, ganteng-ganteng awak nyoe. Hai, hai, hai. Makanya nyoe abang-abang teman bandum, lihatlah sisi yang terbaik apa yang Allah berikan kepada kita. Tak lebih tanyoe cuma menjalankan skenario Allah Taala. Lagèe nyan, nyoe untuk peukong batin tanyoe biôh-biôh. Reda kita dengan ketentuan Allah. Ilôn Teungku ka umu 40 Teungku, tapi hana inong lôn geujok lé Allah Taala Teungku, lôn hana sayang Tuhan keu lôn Teungku. Geuteupeue lé Allah Taala tanyoe gohlom layak jih keu lakoe. Makanya hana geujok ilèe inong. Kemauan tanyoe tinggi, bang, tapi kemampuan tanyoe lemah. Allah geuteupeue. Nyoe tajok inong meurebeh-rebeh, meurebeh-rebeh mati. Hana geujok inong. Cit ka geutu'oh Allah Taala, maka tanyoe nyoe bang cuman bisa berusaha. Berusaha, yang menentukan itu Allah. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Hadirin kaum muslimin, inilah benahi batin kita sedikit demi sedikit untuk menerima dan husnudzan kita kepada Sang Maha Pencipta kita sendiri. Insya Allah, ngon lagèe nyan. Ilôn tunangan lôn iplueng Teungku. Ka lheueh lôn jak meuh Teungku, keu tanda iplueng tunangan lôn Teungku. Nyoe nyang paleng gèt. Soe teupeue meunyoe teukeudi Allah hana ibi plueng watèe nyan, lheueh meukawen ka na aneuk iplueng, meutamah beuban tanyoe. Kon ramé keujadian-keujadian nyan. Nyang beuna lagèe nyan, maka jih peue nyang teujadi pada diri kita itu beutingat nyang terbaik bagi tanyoe. Kamoe tunangan Teungku, paih buleuen teuk Teungku lôn keuneuk meukawen, ka iplueng Teungku. Hana mangat até lôn Teungku. Dek, tanyoe agam beumeuagam. Patah satu tumbuh seribu. Hana peukeucewa awak nyoe ngon sidroe inong. Dum inong meusifeuek inong meulabu. Peue guna that jih? Hei, hei, jih. Tanyoe adék-adék lagèe nyan jih. Umpama jih kan tunangan dipeuputôh tanyoe, mungkin bukan dia yang terbaik untuk menjadi imam kalian di masa yang akan datang. Iji meunan, husnudzan tanyoe kepada Allah. Bèk mo, slow down. Kita putus, tunangan batal. Oke, teukeu. Nyan mati. Hana peue mo, jeuet keu demam-demam, jeuet keu pungo-pungo teuma. Sabab meunyoe that-that tapike, jeuet gadôh akai. Gadôh akai pungo. Hana mupeue. Nyan jih, cinta yang hakiki itu tak ada pada manusia. Meunyoe kon cinta yang hakiki, sayang yang hakiki nyoe nyang na ibu bapak dan ban bandum, cintanya seorang Allah, seorang abdun kepada Rabbun, cintanya seorang, yaitu sidroe nabi, sidroe Allah, sidroe peue lagi, sidroe hamba kepada Allah. Cintanya Allah kepada seorang hambanya. Lagèe nyan. Sayang Teungku, lagèe nyan cit. Hana peue taharab tasayang bak manusia. Sayang nyoe hana sampai keucuali sayang mak ngon ayah terhadap anak-anaknya. Lagèe nyan. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tau. Dalam dunia nyoe bang, yang pertama han leukang tanyoe daripada susah ngon seunang. Yang keulhèe, hana leukang tanyoe dalam donya nyoe kheun gob. Dak ék tapeutimang, teutap tanyoe kheun lé gob. Tanyoe peumateri majelis taklim, tanyoe seumayang bak masjid kayém, kemudian tapeutimang ureueng gampông, teutap tanyoe keunong kheun. Tanyoe cit na, ya. Jangan sampai ngon omongan ureueng segelintir orang, nanti kita mundur daripada peue yang ingin kita perjuangkan. Nyan mantong. Sabab peue taingat, Nabi mantong keunong kheun, peulom tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Syekh Hasan Al-Basri. Kheun lé murid geuh nyan, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Syekh, Bapak Pulan nyoe Syekh kon tiep uroe ikheun keu Syekh." "Ikheun keu lôn." Mana ka deungoe cit bak binéh-binéh lôn, Syekh. Lôn han ék kuteun, Syekh. Uroe nyan cit aku hamok. Mana kupike ureueng tuha. Jadi, hana jadi kujak bite nang baca bak Haji sabe ikeu keu Syekh, ha, lah seunang ikeu Syekh, ha, awak rumoh nyan masa bak rumoh nyan keu nyan. Oke. Makasih atas informasinya. Marahkah Syekh Hasan Al-Basri? Tidak. Beliau tersenyum. Makasih nèk meutuah. Abang kak woe ju. Angkat woe ju. Meunyoe bahasa tanyoe geutamong u dalam, geucok péng lam kama, geujok bak inong nyan. Kalau saya 500 rubé lah ya, 500.000. Ah, kalau bahasa tanyoe meunoe, "Dek, sini lu, Dek." "Ya, Bang." "Ni uang 500.000, kau datang ke pasar, ke pekan, beli itik, kabloe ju daging dek biuk, kemudian kabloe eungkot, eungkot mangat kabloe." "Pakon, Bang?" "Khanuri tanyoe nyoe." Gét, barangkat. Oh, manok kali teusi, kemudian tagun, boh manok biuk. Nyoe ka lheueh, Bang, kiban, boh lam rantang. Ci, geuboh lam rantang, ka siap lam rantang ban bandum, geucok lé Hasan Al-Basri. Geutanyong lé inong geuh nyan, "Sebenarnya engkau mau bawa ke mana makanan ini, Bang?" Geukheun lé Hasan Al-Basri watée nyan meunoe, "Dek, bak ujong jih na ureueng nyang sabe kheun keu lôn, nyang ikheun keu tanyoe. Cuman nyoe uroe nyoe kujak intat rantang nyoe u rumoh jih untuk ucapan terima kasih lôn karena ka item kheun keu lôn." Meunyoe tanyoe inong Syekh Hasan Al-Basri, tabi intat. Hana deungoe, ah. Puruk, puruk. Daripada kujok keu jih, gét kujok keu bui. Lagée nyan. Tapi Syekh Hasan Al-Basri, inong peurumoh Syekh Hasan Al-Basri hana lagée nyan. Alhamdulillah, kalau memang nyan kemauan abang, semoga Allah menerima amal abang, Bang. Angkat Syekh Hasan Al-Basri menuju rumah orang yang biasa mengomongin mereka, beliau. Tok pintu. Dia awaknyan singoh ibu lôn jakong dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé awaknyan. Hana geuteupeue watée nyan nyang ikheun Syekh Hasan Al-Basri nyang lidahnya tak libur untuk menghina Syekh Hasan Al-Basri. Hana geuteupeue. Bulong jakong watée buka pintu, ban geukalon watée nyan ibu bapak Syekh Hasan Al-Basri yang berada di depan pintu meututoe badan nyan. Kalon Syekh Hasan Basri bak ureueng nyan lagée nyoe nyoe. "Abu, Abu." "Pakon?" Nyan omongan nyoe lagée nyoe. Sebab ibu bapak ya, pandangan seorang ulama yang telah dekat dengan Allah akan menggetarkan dan membuat kita takut. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum kakak-kakak malam nyoe. Siapapun dia, apabila dia telah diwarisi oleh Allah, ilmunya Allah kepada mereka, jangan sekali-kali kalian berusaha membuat mereka marah. Bék sagai. Bék sagai. Pakon? Karena marahnya para ulama itu racun yang berbisa bagi kita yang dimarahi. Ingat ya, soe mantong ulama. Oh, lôn hana setuju ngon pendapat teungku nyan, teungku, ulama nyan, teungku. Tak setuju itu ndak apa-apa. Nyang bék awak nyoe peugét, awak nyan beungéh geutanyoe. Awak nyoe jaga tanyoe. Nyoe jaga. Sebab pandangan ulama nyoe kon pandangan biasa. Ucapan yang dikeluarkan oleh seorang ulama itu tak bukan ucapan yang biasa, yang biasa kita keluarkan. Mungkin gobnyan hana geuteunak tanyoe beuseulamat kah, beuseulamat kah, tapi lheueh nyan hana mangat udeb tanyoe. Allah sayang kepada mereka, menghukum orang yang membenci kepada kekasih Allah. Makanya beuingat tak, bang, siapapun ulama yang di mana kalian mungkin tak setuju dengan idenya, tak setuju dengan pendapatnya, boleh. Tapi ingat, bék peubeungéh para ulama bak tanyoe. Lôn na ulama lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh ulama blah deh. Lôn na gurée lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh gurée gob bak tanyoe. Tanyoe tapeutimang gurée tanyoe, igob ipeutimang gurée gob. Nyang bék, itanyoe bang tapeubeungéh-beungéh gurée gob keu tanyoe. Pakon? Karena ulama watée kalon tanyoe bang deungon murka, maka Allah juga akan murka kepada kita. Nyoe beuingat bang, jaga beugét, jaga beugét. Bék sagai-sagai tergelincir lidah kalian untuk para ulama Allah. Bék sagai-sagai. Mungkin bak pandangan tanyoe ulama nyoe salah, tapi beliau maha mengetahui, beliau itu banyak mengetahui. Adapun tidak ulama salah, mereka mudah untuk bertobat kepada Allah. Bukan kita sebagai umat untuk menghukumi mereka. Oke, ya, ya. Tak boleh. Adik-adik yang muda-muda kena kutip sumbangan. Ah, beudôh ju dek, bagah biôk dek iwoe. Nyoe juga lom, rok likot ilèe, rok likot, rok jalan lé, bagah biôk dek ilèe. Cok ju kotak-kotak, beurangkat ju dek. Untuk sumbangan masjid tadi. Sumbangan masjid, sumbangan tu, pokoknya sumbangan. Mau je. Lôn lé na péng, oh. Lôn kupakat gob ka hana teuma lôn. Boleh deh, kata lôn deh. Allah, na teuma ai. Adik. Alhamdulillah. Beukeun bawah apa? Ayo, jok, jok, jok. Nyang na leubeh-leubeh mé péng meunoe jok, jok. Na 500, 200, 600, 700. Bèk lah 500. Hana péng laén, buku cit nyan, na péng peucah culok, jok saya kanya. Cit hana sapeue na 20.000 siblah jeuet cit. Kamoe setuju, kamoe gulong, ayo, jok, jok. Nyoe adik-adik tamong jok deh. Nyang kira-kira trép takalon di trok kotak keunan bèk karat nyan hana. Bèk tapeumalèe syedara tanyoe. Kadang cit emang hana péng, peue geujok. Nyang hana ibu-ibu kon culok-culok ngon jaroe keunan. Pura-pura na, bèk tarik mata nyang kana. Ayo. Nyoe meunyoe kira-kira di trok keunan kalon ho laén, nyan jak ju ho laén boh. Bèk peumalèe syedara, cit hana. Kon laén cit hana akibat. Teuma ada turi cit masa-masa putuh. Tajak deungoe dakwah kadang-kadang rukok bak ngon aja. Péng nyang na 10 ribèe rukok gohlom na, mandak ju keunan bak awai lom. Aja ju, ju. Aja ju, mak kalon tu nyang na ju, ju. Hana bukan dah. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah daripada mati dalam keadaan kafir. Mati tak membawa iman. Kadang seudeukah nyoe nyang geujok lé neuteurimong lé Allah Taala. Lôn ka lheueh kumuseudekah le Teungku. Soe teupeue kadang nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Beramal boleh banyak, Bang. Yang diterima oleh Allah itu kan belum tentu. Kadang tameuseudeukah kamoe juta, nyang 2 ribèe malam nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang 2 ribèe nyan geuteungoh tukang jaga daripada sakaratul maut. Ha, jok, jok, jok. Nyang bèk awak nyoe jok kon meu, kalau takue. Enteuk jeuet keu paki mang lakoe awak nyoe. Ha, sabab lakoe awak nyoe hana saban ngon awak nyoe. Ha, meunyoe teukeudi 'oh keumeujok meu, bèk panitia, ragu cit nyoe enteuk. Enteuk kon pakat ngon lakoe lé, ha, jak intat baru bak ketua panitia. Ha, baru aman. Jok nyang na bak tanyoe, bèk paksa nyang hana bak tanyoe. Dan bèk lagèe péng bak ngon. Na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, bèk lagèe nyan. Tapi meunyoe na ngon tanyoe hana péng, jok ju. Bèk malèe jih tu. Ha, ya ju deh, ya ju deh. Pakat ngon likot deh, nyan jadi si kayuh. Nah, ya. Sedekah pun mampu untuk tudfa'ul bala, mampu menolak bala. Nyoe lôn deungoe bunoe, di area tanyoe ibu bapak kana nyang tutong-tutong tameulakèe bak Allah beugeupeujiôh bala nyan lé Allah untuk gampông tanyoe. Amin. Maka jih ngon seudeukah kadang ék geupeujiôh bala tutong teuma daerah tanyoe inong nurot ceurita bunoe gambot mandum. Meunyoe apui di ateueh bisa tapeulon, apui di yup ho tamita. Rok yup. Kadang meulakèe bak Allah Taala dak jeuet apui nyang kana beubagaih lôn, apui nyang gohlom na bèk udép aju-aju. Bèk trok jih keunoe gampông tanyoe. Mudah-mudahan ngon seudeukah tanyoe meuseujid malam nyoe. Ha, jok, jok, jok. Nyoe kon buku panyeuek kon. Lôn kon ureueng kampanye tu, bah. Ha, jok, jok, jok. Bèk peuleueh-peuleueh kotak lam kawan ramé deh, Bu. Lagu dah tu. Sebab na kadang siteungoh dum nyang peuleueh kotak, jilbab awak nyan raya-raya dah. Ai brok dak sangka Teungku keu kamoe, Teungku kon brok sangka, untuk hati-hati. Untuk hati, ihtiyatan, untuk berhati-hati. Laju. Ya, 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 ya. Nyoe adik-adik, meunyoe ka teugantok, teungeut ju. Nyoe hana pakat mak ya, wo. Nga baga. Dah lah ya. Nyoe ho tanyoe beuceurita, tanyoe bunoe pat lé. Jom nyoe ingat biu lé. Alah, awak na teuingat lé dulu. Awak nyan dia tak tahu. Pantang kan? Bék awak nyoe peubeungéh para ulama. Bék. Walaupun tanyoe kureueng ibadah, kakak, walaupun tanyoe kureueng ibadah, bang, nyang bék musti awak nyoe jaga, bang, nyang peuteun lidah ulama bék awak nyoe pun. Nyan mantong. Hana teuntée kata cit nyang takheun jinoe nyan teungoh meurumpok di akhirat. Takeuneuk lakée bantu hana teujeuet. Lagée nyan, peuteun-peuteun lidah tanyoe ka, peuteun-peuteun. Ilôn bak YouTube lôn kalon na gob na ulama, teungku na gob kheun-kheun ulama. Meunyoe bisa tapeugah-peugah, meunyoe hana bisa tapeugah kiban, bék taseutôt. Tabancing ngon até mantong. Bancing ngon até kiban cara, niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, neujaga lôn daripada ungkapan nyang model lagée nyoe dan jeuet bék teubiet daripada lidah lôn Tuhan." Lagée nyan. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dayah, kalau sidroe ulama ka mulai beungéh bak tanyoe, bang. Yo, watée geukalon nyang meutot-tot tanyoe. Sebab pandangan ulama, ya, ibu bapak, sama persis lagée pandangan malaikat maut. Meunyoe inong pandang tanyoe, hana geuhai, ya. Meunyoe agam biasa kalon tanyoe, kakak, biasa na tanyoe. Tapi meunyoe malaikat maut kalon tanyoe, rasa putôh-putôh tuleueng tanyoe. Meuhantom geukalon tanyoe lé malaikat maut tu, bukan na tanyoe han deuh takalon malaikat maut. Meunyoe deuh takalon malaikat maut, bu han ék tapajoh lé. Tunggu nyoe. Na sidroe, nyoe keuceurita ulang, keuceurita ulang. Jameun Nabi Sulaiman dilée na sidroe ureuëng aneuk muda keuneuk meuninggai ka trok ajal. Maji kon meuninggai idéh di teunom. Di teunom meuninggai. Ka trok masa meuninggai. Malaikat Izrail geujak keunan bak teumpat meuninggai, sabab malaikat nyan detail that, bang. Poh padit meuninggai, detik keupadub meuninggai, pat teumpat gobnyan, batée peue teungoh digilo, ateueh peue teungoh iduek, bajée peue nyang itôb, keumudian nafah nyang keupadit teungoh itarek, detail. Maka jih han lewat. Detail, detail sekali. Meunan trok malaikat maut keunan u teunom, ban geukalon bak TKP aneuk muda nyan hana inan. Muka hana jadi kadang. Peucancel kadang maté. Peubateue permohonan kadang. Tanyong lé malaikat maut bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn bak TKP, ya Allah, teumpat meuninggai sidroe aneuk muda bernama Pulan bin Pulit. Nyoe lôn inoe, ya Allah, nyoe siat teuk, ya Allah, hana treb lé 3 minét teuk ka trok watée jih meuninggai. Tapi jih hana inoe, ya Allah, pat jih, ya Allah, peue hana jadi?" Kheun lé Allah Taala, "Jadi." Jadi pat jih? Jinoe jih berada di Peureumeue. Umpama jih inoe. Teungoh duek ngon Nabi Sulaiman, umpama nyoe Nabi Sulaiman inoe, umpama. Nyoe umpama hana oh. Masa inoe Nabi Sulaiman? Teungku Sulaiman kadang na inoe. Kan? Aneuk muda nyan teungoh duek ngon Nabi Sulaiman di Peureumeue. Kheun lé malaikat watée nyan, meunyoe dari Peureumeue keudéh u teunom 3 minét, asah teukapeue. Peue teukaminah teumpat maté, ya Allah? Gohlom. Ujoe tajak kalon teuh aneuk muda nyan idéh. Gét, ya Allah, Tuhanku. Beurangkatlah malaikat nyan jak kalon keunoe u Peureumeue. Ban geukalon aneuk muda nyan teungoh duek bak binéh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman blah noe, gobnyan blah noe. Ateueh posisi kerajaan Nabi Sulaiman, duek teungoh Nabi Sulaiman. Teungoh geuduek-duek Nabi Sulaiman nyoe watée tinggai 2 minét teuk, roh geukalon bak saboh pojok, bak saboh sagoe. Inan geudong malaikat Izrail. Geukalon lé aneuk muda nyan malaikat Izrail, kon geukalon lé aneuk muda nyan. Geukalon kon geukalon peutakot, kalon hireuen, pakon mantong inoe. Aduh, na jadi kadang. Inoe mantong. Inoe mantong peue inoe ju kucabut kadang. Nyoe inoe cabut, peue inoe teumpat maté. Kalon aneuk muda nyoe watée geupandang bak malaikat maut, malaikat maut teungoh kalon teungoh nyan, meumutuh-tuh aneuk muda. Geukheun bak Nabi Sulaiman lé aneuk muda nyan, "Ya Rasulullah, nyang bak sagoe asoe, ya Rasulullah, kalon-kalon lôn sabe, Rasulullah." Kalon Nabi Sulaiman. Oh, nyan malaikat maut. Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb keu nyan. Nyan malaikat maut. Peue buet jih keunoe, ya Rasulullah? Peue buet gobnyan keunoe, ya Rasulullah? Awak teupeu nyan raja tarék nyawöng ka. Ulôn han maté, ya Rasulullah. Ulôn han maté. Maté nyoe kon bak tanyoe aneuk muda, maté nyoe bak Allah. Meunyoe ka trok dih dah han tapeugah teutap maté. Meunyoe gohlom trok dih tapeugah, oh, teutap han maté. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal seseorang, mereka tak bisa minta didahulukan dan tak bisa juga minta ditakhirkan. Meunyoe ka trok masa, meunyoe ka trok masa, adak tapeugah han, saboh gampông tukang peuteun gata meutuwah, teutap akan maté gata. Seurayeuk-rayeuk ileumèe dokto, dokto nyang paleng rayeuk, dokto nyang paleng rayeuk di dunia yang mengawasi penyakitmu nak, apabila memang ka trok ajal, tetap ilmunya akan buntu ketika engkau ajal menjemput. Kalau seandai gata gohlom maté, meutuwah gohlom trok jatah maté, adak yub ban moto giléng gata teutap hana maté. Cuma meunyoe gohlom maté, hana mungkin taéh yub nyan. Meunyoe taéh yub nyan, berarti ka trok ajai. Ya Rasul. Ikalon lôn sabe-sabe, ya Rasul. Ah, keu cit kah deungon ilôn. Tinggai siminèt tu, deh. Malaikat maut makin nyoe kheun mantong cit inoe kok ajan inoe. Akhé kheun lé aneuk muda Nabi Sulaiman, "Ya Rasul, yue jak intat lôn bak angén siat keudéh u teunom jeuet." Kheun Nabi Sulaiman, "Tak ateueh aja, tak ateueh." "Jinoe ya Rasulullah." Oh, keu angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u teunom siat. Peutrôn bak jeumatan teunom. Gét ya Rasulullah. Wup di angén. Malaikat cit ka awai bak jeumatan teunom. Dong keu malaikat. Lagèe nyan itrôn aneuk muda dari jeumatan, nyoe ka. Nyoe ka. Kucupu, habéh. Meulinggai. Akhirnya. Nah, ya. Jadi, pandangan ulama nyan keu lagèe nyoe membuat kita takut. Sebab Nabi Sulaiman watèe nyan ibu bapak kon geujok lé Allah Taala jeuet peumeu'en angén. Nabi Sulaiman cara jeuet peumeu'en angén nyan patuh bak Nabi Sulaiman. Jin patuh bak Nabi Sulaiman. Binatang patuh bak Nabi Sulaiman. Nyoe salah saboh kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Angén jigeuyue jak ho laén Nabi Sulaiman. Nyoe teungoh badé, inoe umpama keuneuk kuék reudôk. Badé! Na kamoe ya Rasulullah. Bèk inoe, kamoe keuneuk acara. Gét ya Rasulullah. Beurangkat badé. Itanyoe ujoe keuh. Badé, bèk inoe, peuruh tangga. Ha kan? Dari itu kan? Angén, nah. Angén, nyamong nyan, angén, mana? Ini. Istana Ratu Balqis menurut logika bang tak akan pun pernah berpindah. Hana bisa berpindah dari Saba. Keunoe gampông teumpat Nabi Sulaiman. Ya kan? Tapi watèe nyan seorang ulama Allah diberikan izin oleh Allah untuk mengangkat jin, watèe nyan jin Ifrit geupeugah bak Nabi Sulaiman. Dong Nabi Sulaiman dan singgasana kheun bak jin-jin watèe nyan. Oh, kalau jin, kalau pemuka-pemuka jin nyan ateueh kursi perak, para ulama ateueh kursi emas. Watèe nyan gohlom na syariat hareuem pakai meu. Bak Nabi Muhammad ka hareuem tanyoe pakai meu, kursi hana pakai meu, berlebih-lebihan. Kalau jameun Nabi Sulaiman ibu bapak kon hana yum meu, karena le that meu. Aneuk reunyeun Nabi Sulaiman meu geupeugöt. Aneuk reunyeun rumoh, aneuk reunyeun istana, rumeue. Itanyoe bak takue, gobnyan aneuk reunyeun meu. Tanyoe keu jilamé, meu, gobnyan nyang gilo-gilo, meu. Geuh nyan. Dum nan kaya Nabi Sulaiman. Jadi kursi emas itu berderetan, itu khusus para ulama-ulama Allah. Kursi perak berderetan, itu khusus jin-jin, pemuka-pemuka jin muslim ketika itu duduk. Suruban bebe peue, ma jin. Bebe toh suruban dukue pak kuteupeue lôn jahana inan cit watèe nyan. Lagèe nyan jih lé. Di antara kalian, wahai umat ulôn ban bandum, siapa yang di antara kalian mampu mengangkat istana Ratu Balqis ke tepi istanaku ini? Disebut jin Ifrit watèe nyan. Saya, ya Rasulullah. Indak goe tui duek jin. Berapa lama kau butuh waktu, wahai jin Allah, untuk mengangkat istana? Gata butuh ada tempat duduknya, ya Rasulullah, gata duduk karena istana itu. Cepat itu. Nah, yang lain, beudôh keu sidroe ulama Allah watèe nyan, "Ya Rasul, jeuet lôn ujoe ulôn di lôn, ya Rasulullah." Ya. Gata padit sép watèe untuk gata intat keunoe istana nyan, tamé keunoe istana nyan. Gata pét mata, buka mata, ka na inoe. Ka jeuet, laksanakan. Pét mata Nabi Sulaiman, buka mata, ka na istana Nabi ngon tanoh imé keunan. Kiban cara mé, Nyoe keuh nyoe ibu bapak orang-orang besar di zaman Nabi Sulaiman. Wajar. Nabi Sulaiman nyoe orang besar, angin takluk kepada beliau. Binatang-binatang takluk kepada beliau. Bahkan binatang Nabi Sulaiman, raja semut, saboh riwayat peugah, dia itu nanti akan duduk di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nah, nyoe. Jadi, ho mantong keu jeuet jak Nabi Sulaiman, hana pakai moto, si hana moto watée nyan. Hana pakai guda, hana peureulée pakon. Nabi Sulaiman na saboh riwayat peugah, i geuhnyan na saboh pusaka geujok lé Allah Taala seuheulai karpet. Na siôn karpet. Karpet lagée tanyoe nyoe, luwah ka tuwoe lôn tuan. Bak lam kitab nyan na geukheun luwah-luwah na geukheun, tapi ka tuwoe lôn. Bak le peubeh kupike, makajih luwah-luwah karpet tuwoe lôn. Jadi luwah, Nabi Sulaiman nyoe ka geuduek ateueh karpet nyan, hana payah yue angén peuék, tinggai peugah mantong. Lôn keuneuk beurangkat u Banda Aceh. Banda Aceh. Ateueh karpet. Geuh nyan. Tanyoe pakon hana geujok karpet po lagée nyan Teungku? Sombong tanyoe. Meunyoe ijok karpet po tanyoe habéh bak ludah. Meunyoe carông tanyoe peumeu'en angén lagée Nabi Sulaiman, hancô goe. Nyang hana seunang tanyoe angén jitahôi. Nyoe ibu-ibu meunyoe carông peumeu'en angén, na seulamat kamoe lakoe-lakoe nyoe, ha. Nyang sundek-sundek BO apa ni dah, lagée nyan ilap lakoe, ijak ju inong likot rumoh, angén. Nyoe ulôn makcik, ikeu angén. Bang nyang lam rumoh ha, keuneuk Thailand meh. Lé thon tanyoe ideh meutumpok keu lam kawan bui nyan, nah. Aduh, keu nyan. Dan tanyoe kan teukeudi cit peumeu'en angén hana seulamat tok. Tanyoe taék dewan, hana teupiléh péng tanyoe ijok, tanyoe hana ipiléh, jih seulamat ureuëng piléh. Ureuëng cok péng, ha? Angén. Nyang di Peureumbeue cok-cok péng lôn nyang hana ipiléh lôn peusaho mandum. Lheueh nyan ho umé bang, mé pucuk cok simantuk deh. Habéh keumah gob. Jadi hana geujok, bak pakon tanyoe mantong na iri, dengki, khianat, angkuh, sombong dan takabur. Dah, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe bang. Dikah, bék peubeungéh para ulama. Jadi, watée geupandang lé Syekh Hasan Basri meututoe gobnyan watée nyan, bak watée nyan ibu bapak tuan bandum, geutanyong lé Hasan Al-Basri watée nyan. Ternyata di ketika seseorang terlalu takut, kejujuran akan timbul dari lidahnya. Di ketika ijih sangat takut, jujur akan iteubiet rot babah. Karena ureuëng tuha nyoe takut that, meututoe jaroe watée nyoe. Bapak, Yawa, Yawa nyang kheun-kheun keu lôn sabe Yawa. Oh, ya Syekh. Nyang fitnah-fitnah lôn bak ureuëng gampông cit, oh Yawa, teupeugah-peugah lewat nyoe. Oh, ya Syekh. Oh, mandum. Jujur. Meunyoe ilikot Syekh Hasan Al-Basri, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meunan trok keunan meututoe hana iteubiet su, cuman BO mantong. Cit ka lagée nyoe bang, itanyoe sifeuet manusia, meunyoe ka meukeue hanco, meunyoe meulikot, oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kusi, lagée nyoe kumat, lagée nyoe kupilet, lagée nyoe kutapi, lagée nyoe kutumpuk, lagée nyoe kuhayak, lagée nyan meurumpok. Teuadé. Teuingat awak nyoe watée darurat militer awak nyan? Cerita bak keudè, ilôn digeureutak lé tentara seuleueng lôn. Ipéh meja, meukukalon han. Ijok kupi lewat nyan hana kujeuet. Ijok kupi lôn watée nyan kucok balek bak jaroe, hana kutakot. Yoh gohlom. Meunan teungoh malam igeutok pintoe lé tentara, tanyong meujakoe. Ka pintoe. Ka pintoe. Ban takalon M16 bak jaroe. Aju ngon-ngon iek meutabu-tabu inan. Gagak. Pak, pak. Ya, lalu, nyoe le kejadian lagée nyan, Bang. Hijau ikut rumoh. Bapak, pak. Ada orang GAM di dalam? Sumpah tak ada, Bang. Kamu orang GAM? Bukan, Bang. Kan lagée nyan? Awai, oh. Lagée nyoe tam nyoe igoe beudé, lagée nyoe, lagée nyoe, tapi yoh gohlom meurumpok, ka meurumpok. Meurujoe-rujoe mata buah alam. Eh kan, preman nyang meulikot hana trok. Kon awak nyoe dum-dum lagée nyan cit. Sama dia. Eh? Peuampon desya lôn, Syekh. Pak, sigohlom Bapak lakée ampon, Pak, cit ka lôn peuampon desya Bapak. Hana lôn peudesya Bapak mubiru. Cuman nyoe kujak intat rantang untuk Bapak, untuk ucapan terima kasih lôn keu Bapak karena ka Pak peugah keu lôn. Pakon ma terima kasih bak lôn, Syekh? Pak, tanyoe meunyoe ka takheun keu gob, amalan tanyoe tajok keu gob. Nyoe, Pak, terima kasih lôn, Pak, karena amalan Bapak, pahala ibadah Bapak ka Pak jok keu lôn. Ilôn hana peue lôn jok keu Bapak, Pak cok gulée eungkôt mangat biôh. Bék lé ya Syekh, Pak cok, Pak. Seudeukah lôn keu Bapak. Ucapan terima kasih lôn keu Bapak. Meutuju cok rantang. Itu ulama dulu. Makanya tanyoe ibu bapak droe ban bandum dalam dunia ujoe biôh-biôh, bang. Ujoe biôh-biôh. Usahakan batin kita beuteurasa hana mangat watée takheun keu gob, watée takheun keu gob, beuteurasa-rasa paksa-paksa beumangat até watée gob kheun keu tanyoe. Dah, itu hati dulu. Kemudian yang kedua, marilah kita memperbaiki diri dari buet nyang hana gét kepada buet nyang gét. Nyoe rot buet. Meunyoe nangka nyoe seumayang sigoe-goe na, sigoe-goe hana, mulai paksa balek seumayang, bang. Meunyoe nangka nyoe leuhô na, asa tan, meugrib na, isya han, suboh hana peue tatanyong, nyoe thon nyoe dak jeuet beuleungkap taseumayang limong boh watée. Bék tapeukureueng daripada limong boh watée. Ka han ék tapeubuet amal sunnah kakak. Ka han ék tapeubuet seumayang sunnah, seumayang wajéb bék awak nyoe tinggai. Ka hana ék tanyoe peubuet seumayang puasa sunat, puasa wajéb bék tatinggai. Ka han ék tameuseudeukah sunat, jakeuet iblang bék awak nyoe tinggai. Nyang keuwajéban geutanyong bak tanyoe lé Allah Taala singoh di akhirat. Seumayang bék awak nyoe tinggai, kakak. Sabab seumayang nyoe keuh nyang jaweueb peurtanyaan Mungkar Nakir ketika sampai kita di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb watée nyan Allahu Rabbi, tak lain adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia ini. Kalau seumayang adék hana tapeubuet, meuak-ak tanyoe inan singoh. Meuak-ak. Nyan sidroe tanyoe inan meu-KUA teumanyong tong yo tanyoe. Tanyoe keuneuk meukawen diproses di KUA yo cit tanyoe. Nyoe malaikat dua gobnyan tanyoe sidroe. Meunyoe geukheun lam kitab, mata beliau itu merah bak api membara, suara beliau itu bak petir menyambar. Nyan su malaikat Izrail, su malaikat Mungkar dan Nakir. Meunyoe geutanyong seuleuh lagée gob laén tanyong-tanyong hana peue. "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyan mantong ék tapike. Meunyoe meunan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Tanyoe seumayang dan hana lé nyang kamu nyang pandai lom. Hana itu lé, itu oh. Tapi nanti ingat lôn cerita gurée, bapak nyoe cerita guru. Meunyoe tanyong di lam kitab peue hana kuteupeue kitab. Sebab nyoe gurée cerita cit. Dulu hidup seorang ulama ahli hadis bernama Sibuwaihin. Beliau ingin menjadi ulama hadis. Aléh salah saboh geubaca baréh hadis watée nyan geutegur oleh gurunya. Ditegur oleh gurunya. Meunyoe bahasa tanyoe kiban tabaca meunan meutuah, payah meurunoe nahu ilée. Watée geukheun payah meurunoe nahu, geumeurunoe nahu, bahkan beliau orang yang paling pakar di dalam ilmu nahu. Nama beliau Sibuwaihi. Ah, geuh nyan. Gobnyan raja nahu. Sibuwaihi nyan. Dah. Satu riwayat dikatakan itu, sebuah pendapat juga. Ketika beliau meninggal dunia, malaikat Izrail itu sampai, diceritakan ini oleh para ulama. Karena ulama-ulama dilée ngon ulama nyang ka meuninggai jeuet meurumpok rot lumpo. Hana saban ngon lumpo tanyoe kak, lumpo tanyoe lumpo kuto. Lumpo jok ata gob, lumpo jileb dari rimueng, ikab dari tikoh, nyang lumpo tanyoe. Dah ya? Jadi ketika beliau dikebumikan sampai dua orang utusan Allah, wakil daripada Allah, Mungkar dan Nakir. Watée geutanyong, watée nyan bak Mungkar, bak Syekh Sibuwaihin, beliau ulama nahu. Wahai hamba Allah, man rabbuka? Man rabbuka? Soe Tuhan kah? Geujaweueb watée nyan oleh Syekh Hasan Basri, oleh Sibuwaihin peue? Malaikat. Man inan nyan malaikat man peue? Peue man mausul, peue man peue? Malaikat bak peue man mausul? Man rabbuka? Sebab di likot rabbuka nyan na man, tulisan man. Siapa? Man. Ha, man. Ha, rabbuka. Man inan nyan man peue? Keu lé Mungkar Nakir. Tanyong bak tanyoe, tanyong, tanyong bak tanyoe. Man rabbuka? Bèk ilèe malaikat Allah. Lôn keuneuk tanyong man inan man peue. Keu lé Mungkar bak Nakir, Kir, beurangkat lé. Akhirnya Mungkar dan Nakir berangkat mengadu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, di dunia ada seorang hamba-Mu, ya Allah, kami bertanya kepadanya, dia bertanya kepada kami. Lé kamoe tanyong bak, ibalek tanyong bak kamoe, kamoe tanyong, "Man rabbuka?" Itanyong bak kamoe, "Man nyan man peue?" Di kamoe hana trok ileumèe keunan, ya Allah, man hana tom buah, hana tom Tuhan peugah man peue. Sebab malaikat keupeue na hu keunan. Nyan man peue, ya Allah? Oh, kheun watèe nyan lé Allah Ta'ala, bèk ka balek lé. Nyan hamba lôn. Na payah tanyong lé. Sama lagèe Saidina Umar watèe geutanyong, "Wa man nabiyyuka?" Kon payah balek malaikat. Nyang nyan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Man nyan man peue? Balek malaikat. Lagèe nyan. Nyoe tanyoe dek abang han sép ngon nyan teungoh pada teupeue lagèe nyoe. Oh, ilôn dek maté teungoh nyan dong tanyoe. Kon model-model tanyoe tanyong nyan. Meunyoe tanyoe tabalek tanyong keunan, abéh tanyoe. Tanyoe maté, tateuma lam kubu. Kheun malaikat, "Man rabbuka?" Man nyan man peue? Mak kah? Meunyoe model tanyoe. Kon jilèe-jilèe. Hana peue dak jak keusimpulan ju, ilôn nyan dak tanyong teungoh. Tindai dak, pah ju peugah, sampai tanyong lé, tanyong juga bulan-bulan. Oh, bukan semudah yang kita bayangkan surga itu kita dapatkan. Kalau desya tapeubuet adék, ka pasti geutuléh, kalau amal ibadah sebanyak apapun belum tentu semuanya tercatat dalam amal baik kita. Maka jih tanyoe bèk meurasa leubeh tanyoe le amalan. Ya kan? Kalau tacok ata gob saboh, ka barang teuntèe desya nyang saboh geutuléh lé Allah Taala melalui malaikat Allah. Tameuseudeukah 1000 boh, gohlom teuntèe saboh lam 1000 nyang geutuléh sebagai amal tanyoe. Pakon? Karena amal tergantung kepada ria atau tidaknya. Maka tanyoe hana peubangga ngon amalan tanyoe. Ulôn ka lheueh kusumbang bak masjid, ulôn ka lheueh kusumbang keunoe, ulôn wakaf keunoe, wakaf keunoe. Kadang gohlom teuntèe geuteurimong. Maka tanyoe kiban cit, meunyoe na gob lakèe seudeukah, meunyoe na gob untuk beramal tanyoe, ah, peubuet ju. Tik tambang tanyoe. Hana teurimong, jadi teurimong, jadi hana teurimong, jadi teurimong nyang pat laén. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Dah ya? Mayang bèk tinggai. Kemudian nyang keulhèe, perbaiki keluarga tanyoe. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe kakak, dak jeuet thon nyoe, meunyoe thon likot gohlom jak beuet jak intat bak pesantren, intat balai-balai pengajian. Tanyoe i gampông na balai-balai pengajian, tanyoe i gampông inoe na kadang-kadang tempat-tempat beuet meurunoe Al-Quran. Antarkan mereka, anak-anak kita, antarkan. Dak jeuet kalau bisa meunyoe na peuet bam peuet intat. Keupeue? Supaya glah kewajiban tanyoe di pengadilan Allah di akhirat. Nyoe nyang bibi nyoe. Nyoe hana teuntèe bang kakak ibu dan bandum. 30, 40 thon ukeue singoh. Seulamat ngon hana seulamat agama nyoe teugantung bak awak nyoe jinoe ayah-ayah ngon mak-mak bandum. Kalau seandainya kalian mendidik anak kalian sekarang di dayah-dayah, di balai-balai pengajian, itu sama artinya kita dan sedang mempersiapkan benteng-benteng agama Allah di masa yang akan datang. Kalau seandainya aneuk tanyoe tapeudiri la beulalai nyan, nyoe sama arti jih teungoh tapeurayeuk aneuk-aneuk nyang tukang peuancô agama Allah di masa yang akan datang. Maka tergantung bak tanyoe jinoe bak kakak droe ban bandum. Apabila tanyoe ingin aneuk tanyoe jeuet keu peuancô agama Tuhan nyoe di kemudian hari, maka peudiri aneuk tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe ingin tergolong kepada benteng utama dalam agama nyang mempertahankan agama, rasa cinta dan memiliki agama na bak batin di watèe nyan, maka didik mereka di bidang agama. Insya Allah, ngon tadidik di bidang agama, agama selamat, tanyoe pun ureueng chik akan selamat nanti di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya 40 thon, 30, 40 thon agama ukeue nyoe singoh, tergantung bagaimana cara orang tuanya sekarang dalam mendidik anak-anak mereka. Sebab nyang peuhanco agama tanyoe nyoe kak kon ureueng laén. Ureueng cuma icok-cok biôk sagai. Nyang tukang peuhanco tanyoe. Baru-baru nyoe pakon jadeh konser tanyoe di Banda Aceh. Pakon jadeh konser tanyoe di Lhokseumawe lain sebagainya, bak lain-lain tempat. Nyan soe peubuet? Meunyoe hana ureueng dalam hana jadeh. Hana. Maka oleh karena demikian, abang kandungan bandum, maukah kalian di Meulaboh singoh rata gampông nyoe lagèe nyoe dipeubuet? Maka oleh karena demikian, aneuk-aneuk tanyoe intat bak balai pengajian, intat bak beuet, intat bak pesantren nyang ka rayeuk-rayeuk. Lheueh sampéng glah keuwajiban tanyoe, glah cuman agama Allah singoh di akhé jameun. Nyoe agama jinoe bang kakak droe ban bandum lagèe tamat apui lam heuga. Tapeuleueh rot, han tapeuleueh tutong jaroe. Tapeutimang agama, gadôh pangkat. Tapeuleueh agama, tinggai pangkat. Anco agama tanyoe. Nyoe keuh nyoe posisi tanyoe jinoe bang. Cuma meunyoe nyoe mulai laju le nyang model-model lagèe nyoe, anco agama nyoe. Agama tanyoe tinggai simbol singoh. Islam, Islam. Ayat Quran hana carông dibaca. Islam, Islam. Ayat seumayang hana muphom. Dub jinoe kak 2024 nyoe. Lam gampông tanyoe meunyoe na 1000 droe ureueng, 75% tak bisa dengan benar mengucapkan ayat seumayang. Ujoe tes. Dub noe. Akankah kita anak-anak di kemudian hari nanti lagèe nyoe cit? Sebab ramé tanyoe ayat seumayang lam gampông tapeujeuet-peujeuet yoh jeuet gadih tanyoe dilèe. At-tahiyatu mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Model lagèe nyan. Akan makhrajal hurufnya tak ada. Maka le, maka karena demikian kakak droe ban bandum yang dimuliakan Allah, cicék nyoe hana patéh, cicék. Adak hana trok 75% nyang hana jeuet, 70, 65% yakin. Meunyoe 50-50, hai tem, kecuali na daya. Hai tem. Ilôn awak peurunoe beuet ureueng tuha di gampông kan. Lôn peurunoe beuet ureueng tuha kon sekedar lôn baca kitab majlis taklim kon. Lôn peusapat ureueng-ureueng tuha leubeh kureueng watèe nyan 80 droe, leubeh kureueng 80. 80 droe nyang lôn peusapat, meusidroe hana tupat ayat seumayang. Ka meucucoe. Ka meucucoe. Lôn boh watèe, watèe nyan peuet boh watèe lôn seumeubeuet simalam, peuet boh watèe. Lheueh meugrib keu poh singoh sikureueng, poh singoh sikureueng keu poh singoh 11, poh singoh 11 keu poh 12, poh 12 keu poh 3. Lôn poh 3 sabe woe u rumoh. Untông hana beungèh inoe lôn bak lôn. Poh 3. Lôn peubuet saboh-saboh keulompok, lôn peubuet saboh-saboh keulompok. Lôn ijoh sidroe-droe lôn yue keu. Mangat tapeurunoe lagèe nyan kiban. Meunyoe han carông tadi, pike lagi, han carông tadi, pike lagi nyoe. Boleh-boleh dikira ka tuha-tuha. Lôn peureuteuek biôh-biôh, biôh-biôh ayat seumayang, lôn peuapai ayat seumayang biôh-biôh. 2 thôn lôn peulaku lagèe nyoe, bang. 2 thôn. Alhamdulillah, 17 droe, 13 orang bisa menjadi imam. Jeuet keu imum, bahkan jeuet keu imum seumayang manyét. Ngon tawajoh bunoe. Buat tu luk maté. Nyoe. Nyoe meunyoe toto jak pidato ideh lagèe nyoe, nyoe poh 12 lheueh, poh teungoh 12 lheueh, woe poh teungoh 12 bagah-bagah, lôn sambông saboh teuk, poh 3 cit teutap dua. Lôn sambông saboh teuk. Dicobalah adik-adik dan teungku-teungku, dicoba nyoe tacok ju syedara tanyoe, tapakat syedara tanyoe 10-10 droe saboh keulompok. Ujoe tes adik, peurunoe syedara tanyoe. Meunyoe na 10 droe teungku lam gampông tanyoe, item cok mantong 10 droe sidroe teungku, 100 droe awak gampông tanyoe seulamat di bidang seumayang nyang salah. Meunyoe item, ujoe pakat. Nyang aneuk muda peugah keulompok aneuk muda 10-10 boh. Lagèe nyan jadi memperbaiki. Nyoe adik-adik nyang muda-muda peumaji na 30 droe, peugah lhèe boh keulompok. Thôn ukeue singoh memperingati Muharram, peugah sayembara aneuk muda manoe. Lhèe malam. Sayembara azan, sayembara seupatah kata, sayembara seumayang suboh. Sayembara seumayang manyét. Inoe. Watèe seupatah kata tanyoe, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ka biasa inoe teukeudi jeuet keu keupala gampông singoh, jeuet aparatur gampông, hana gamum dan peugah haba. Sabab na pernah lôn teumé ureueng peugah haba bang, alhamdulillah nyan hana lheueh-lheueh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyan ureueng yub ka bikin. Alèh tujoh ke? Ujong beuet apui ke? Ka kupeugah hana carông, nyoe karak cit. Aparatur. Tapi hana lôn peugah apa. Ma teungku hana lôn kukem, kukem cit. Hai aku teun. Alhamdulillah tujoh ke, seulaweuet tiga. Ujong jih peue? Lalu kupeugah hana carông awak nyoe karak cit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Maka jih jok tengok. Nyoe adik-adik nyang lagak-lagak tu, peurunoe azan. Nyoe bak meuseujid meunyoe azan ureueng lagak tu kon mangat. Nyang tukang seulaweuet lam buleuen puasa, aneuk-aneuk muda nyang lagak tu timang, jamaah seumangat. Bèk tapeudiyeu meuseujid bak ureueng tuha. Ka ji imum tanyoe ureueng tuha, umpama Teungku khatib, Teungku bili ureueng tuha, tanyoe aneuk muda singoh bantu. Dalam puasa, bèk tapeudiyeu, ami ki makbut, lagi mawujud, nyan nani naya na, anaknya mutu abada. Bèk lé nyan. Tanyoe na aneuk muda nyang lagak-lagak tu. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud. Mangat. Kadang-kadang na cit teungku-teungku aneuk muda nyang carông-carông, apa ditulông untuk ai peukem. Mak mut, mak unyut, likot nyan. Nyang paih beuyeuh lé geulanteue. Dan tak mau kalian menolong orang tua kalian. Kadang-kadang hana salah cit, han geutem tulông lé aneuk muda. Hana ipeuleueh-peuleueh, malée ureueng tuha mikrofon nyoe. Oh, serba salah, oh, serba salah. Tapi nyoe keu inoe lôn keu bak laén. Dah lah ya. Jadi kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah itu, mari kita perbaiki aneuk-aneuk geutanyoe kakak dalam mendidik, tadidik dan intat bak dayah, intat pesantren, intat bak dayah balai pengajian. Insya Allah dengan demikian, tanyoe sebagai orang tua terbebas dan aneuk-aneuk tanyoe singoh jikeupancang agama Allah di masa yang akan datang. Insya Allah, aneuk nyang bak dayah kakak ibu, han dipeutuwoe awaknyoe walaupun keadaan orang tuanya bagaimanapun. Yakinlah kalian. Oh, berarti aneuk sikula ipeutuwoe teungku? Han cit. Oh, teungku, berarti aneuk lôn teungku bèk lé kujok sikula teungku, jak bak dayah lôn teungku. Bèk cit. Kiban cit teungku, sikula jok, beuet jok. Tanyoe donya beuna, akhirat beuna. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Soe nyang ingin bahagia di dunia, beuna ileumèe. Yang di akhirat, bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Yang ingin kebahagiaan dunia dan akhirat itu mesti juga pakai beuna ilmu. Ileumèe sikula peureulèe, ileumèe beuet leubeh peureulèe. Jeuet keu dokto, jeuet, ileumèe agama beuna lam dokto. Jeuet keu perawat, perawat, ileumèe agama na lam sidroe perawat. Teukeudi trok ureueng gasien nyang agak-agak meulaén, biôh untuk ureueng rumoh sakét, iji sebagai perawat, hana sombong dilayani tanyoe. Ilôn pernah lôn teumé bang, kakak, kon inoe kon bak laén, mungkin kadang han jeuet lôn peugah lam donya nyoe, na ureueng kadang-kadang nyang luwat dikeue pasien. Asai ka itôp-tôp, tôp impus, ha. Kadang keu jibi, tôp-tôp, tôp-tôp. Hana iteumé na cok mai la itôp mai na. Ai. Lagèe tanyoe tôp bui ka masak peugolom nyan, ha. Tuk, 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 tuk. Galak até nyang tôp. Hana sombong tanyoe ketika tanyoe sidroe perawat, hana merasa tanyoe sangat dibutuhkan oleh masyarakat. Merasa tanyoe leubeh daripada nyang laén. Sabab pakon tanyoe peureulèe keu masyarakat sakét, masyarakat sakét peureulèe keu perawat. Meunyoe hana kamoe nyang sakét, hana gaji awaknyan perawat. Nyan, nyan. Dan meunyoe teukeudi hana perawat, hana soe pasang infus bak tanyoe sakét. Maka sikula perawat beuna. Kalau perawat didasari dengan ilmu pengetahuan agama, tak sombong dia melayani masyarakatnya nanti. Tanyoe bèk tapeugah mai tanyoe jak beuet u pesantren ka leubeh tanyoe ngon perawat, han, sama. Sama-sama peureulèe. Perawat na peureulèe saboh bidang, tanyoe teungku na peureulèe saboh bidang. Bèk awaknyoe pike tanyoe teungku ka jeuet mandum. Meunyoe teukeudi hana perawat, soe pasang infus tanyoe teungku. Pat tapasang bak idong pasien. Keuneulheueh kon sa kon puléh, maté ureueng trok tanyoe. Maka saboh sisi peureulèe tanyoe keu awaknyan, saboh sisi awaknyan peureulèe keu tanyoe. Tanyoe bèk merasa leubeh, awaknyoe pun bèk merasa leubeh. Di ketika kalian sudah mulai merasa lebih, kan semena-mena nanti bekerja di rumah sakit ataukah di puskesmas. Tanyoe bèk merasa tanyoe untuk bang teukeudi mak tanyoe kadang teulat biôh dilayani. Teulat biôh dilayani, kadang takeudok pintoe, kadang agak teulat dibeudôh biôh. Bèk jak ilak, mana tanyoe kurusi tak seumpah masa boh halaman, beumuphom tanyoe, kadang cit jih teungoh-teungoh. Ka hék that kadang jih bak meukeureuja, pasoe infus nyoe, pasoe infus jih, teuteungoh siat, geutok lom. Bèk bagah panas cit tanyoe. Tapi keu tangkurak ka kayue teungeut kah keunoe. Oh. Jih kon lagèe nyan jih. Beuna timbang rasa. Ketika tanyoe keuneuk beungèh, ujoe dong bak posisi jih lé. Kadang-kadang tanyoe perawat nyoe ka jaga bèk pura-pura teungeut, jih nyawöng gob. Nyan bandua payah tadong. Meunyoe hana lagèe nyoe karu. Tanyoe sidroe perawat ka ikeutok pintoe jaga, igoe ikeutok pintoe meukarat karena jih meukarat. Teukeudi awak nyoe ka jaga sementara kewajiban awak nyoe pasang infus. Maté ureueng ngon keulalaian awak nyoe, ka sengaja awak nyoe. Tanggong jaweueb awak nyoe singoh di peungadilan Allah Subhanahu wa Taala. Tanggong jaweueb singoh. Kamoe mé rumoh sakét nyan karena kamoe yakin inan puléh karena ileumèe Allah Taala melalui sakét bak awak nyoe geujok. Kalau hana seunang rumoh sakét, mé ho laén. Meunyoe teukeudi kamoe na ileumèe sakét nyang geujok lé Allah Taala, hana peureulèe kamoe puskesmas. I rumoh kamoe tundi, peue kamoe pasoe-pasoe. Karena Allah memberikan secuil ilmu tentang kesehatan kepada kalian, kalian pertanggungjawabkan ilmu itu nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sombong-sombong kalian. Nyang perawat bèk sombong-sombong. Guru-guru bèk sombong-sombong. Tanyoe murid bèk sombong-sombong. Tanyoe nyang sakét bèk bagah beungèh. Nyoe na nyang ka sapo-sapo nafah itu muduk perawat tu. Ayah kah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bèk. Itanyoe bèk tapeutimang perawat, perawat peutimang. Meunyoe tatem udép lagèe nyoe bang akan sejalan, insya Allah, insya Allah akan tentram dan aman tanyoe bermasyarakat, bernegara adanya. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tijeuem teuteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupèh até, nong ulôn lakèe meu'ah bri dan meu'ah. Ka ibu apak peumeu'ah? Tameudoa biu tawoe ju na beutakarat di karab beutôi 12 leubeh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asa'a ilaina. Wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.